tini Dasda RD block wo BAC chairman sláilai ou. Khe laithanai ex BAC chairman pho no Bru no, himba taoh wo uchih ha kta sláilaimo pho no chini Bru sei. BAC chairman kta ongnai ni mmung khe ba le Udaram Reang hing yag ou, bung khe Anando Bazar ni sei. Are ong mi Mizoram bai Assam wo le nai ni ha sing khe chung BAC chairman jora pho chung no chance ri ya chini Bru no le. Mang mi sing khe chini Bru tongmo zaga wo chini Bru gbang bang ya ongmo ni tate se being khatung ya khe ong ye tini chung no chance ri ya ong ou. Are ba panda wo jang North Tripura wo le chung houhgra zagra pho lo ha chini Bru se taoh wo ong sa ye thanng ha. Are ong mi bo pho keha development maimo keha se. Are ong mi chung kau baha tong khe tre pho chung chance mailai nai sei. Are ong mi chung kau baha se nang ou, compact area se nang ou hing ye no joto no sa ye khnari mchu phi ou. Taoh wo nailai na chini BAC chairman kta bung brekhe kau sa. Tini yo IPFT party ni ong ye BAC chairman song mi hing ye nung no khnamo. Khe buskang bo ye step haba brekhe brekhe nung tangnai lanai, abo ni bai chung sa interview khai. Khakchang, BJP IPFT jut sorkar phai kom somoi wo pho no keha party drao tongnai nangmo ni khe ye ang no no BAC chairman, tei Bista Gausabha ni keha party bo, boro ni BAC chairman ta ang no, aini mung khe Udaram Reang, Anando Bazar ni. Omi buskang jonogon ni lama no tui ye je tangma, block ni je guideline, abo ni mutabek wo ang jonogon sathe yo samung tangnai hing no ang khaphang pho choung ou. Khe dol ni, dol bai pho no tangmarma je tangnai khe dol ni panda pho ang yachaoh. Khe nung BAC chairman ni ta, nung no ha, nung no song, nung samung kaham tangnai hing nung sa. Hing khe nung nini bkha wo le brekhe ma tong, khusi khe de ma tong, brekhe ma tong sa. Acha, abo ni kau ye to khakchang ou, khusi ba khusi ya, bo to jonogon ni upor nirbhor. Ang khusi hingmo bai ang khusi ongmai ya. Jonogon jehetu kom somoi, mane kom somoi yo pho nung no keha daityo, are je ri yagmo, jonogon sahka se ang khusi tong, ang personal babe to ang khusi. Ong khe sir, nung join le mphuh ri hala? Tini no join di ha 20 tarik. Tini sal sino ang block wo join di no BDO bai malai ye, chini bromnang sara Tripura ni keha working president IPFT ni bromnang Prem Kumar Reang, akhe fishery minister, bung bai kheno malai ri ye join di ha tini.